Pea ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻo e ngaahi ʻaho tapulēvani, ʻa ia ʻoku tāmateʻi ai ʻa e Pāsova, naʻe pehē ʻe heʻene kau ako kiate ia, Ko e potu fē ʻoku ke loto ke mau ʻalu ʻo teuteu ke ke ʻilo ai ʻa e Pāsova? Pea ne fekau ha toko ua ʻo ʻene kau ako, ʻo ne pehē kiate kinaua, Mole pē ki he kolo, pea ʻe fakafetaulaki mai kiate kimoua ha tangata ʻoku ne fua ha hina vai, mo muimui ki ai. Pea ʻilonga ha ʻapi te ne hū ki ai, pea mo lea ai ki he matāpule, ʻOku pehē ʻe he tangataʻeiki, Pe ko e fē haku loki ke u kai ai ʻa e Pāsova mo ʻeku kau ako? Pea te ne fakahā kiate kimoua ha fuʻu falekai ʻi ʻolunga kuo ʻosi faliki mo teuteu. Ko e potu ko ia te mo teuteu ai maʻatautolu. Pea ʻalu atu ʻene ongo ako ʻo na hū ki he kolo, ʻo na ʻilo pē ʻo hangē ko ʻene tala kiate kinaua, ʻo na teu ʻa e Pāsova. Pea haʻu e efiafi ia mo e kau 12, pea lolotonga ʻenau tākoto ʻo kai, naʻe lea ʻa Sīsū, Ko au ē ʻoku ou tala atu, ko e tokotaha ʻiate kimoutolu te ne lavakiʻi au, ʻio, ko e tokotaha ʻoku kai mo au. Pea nau kamata loto mamahi, pea nau hanga ʻo lēlea tahataha kiate ia ʻo pehē, ʻOku ʻikai nai ko au ē? Pea ne pehē kiate kinautolu, Ko e tokotaha pē ʻo e kau 12, ʻa ia ʻoku vala fakataha mo au ʻi he tisi. He ʻoku moʻoni, ko e mole ʻa e Fānautama ʻa Tangata ʻoku hangē ko ia kuo tohi maʻana. Ka ʻoiauē ʻa e tangata ko ia te ne lavakiʻi ʻa e Fānautama ʻa Tangata, ne ngutu hua ange ki he tangata ko ia ʻo ka ne ʻikai fanauʻi. Pea lolotonga ʻenau kai, naʻa ne toʻo ha foʻi mā, ʻo ne tāpuaki ia, mo ne pakipaki, ʻo ne ʻange kiate kinautolu, ʻo ne pehē, Toʻo, ko hoku sino eni. Naʻa ne toʻo foki ʻa e ipu mo ne fakafetaʻi, ʻo ne ʻange kiate kinautolu, pea nau inu kotoa pē mei ai. Pea ne pehē kiate kinautolu, Ko hoku toto eni, ko e toto ʻo e fuakava foʻou, ʻa ia ʻoku lilingi koeʻuhi ko e tokolahi. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻe ʻikai ʻaupito te u toe inu mei he fua ʻo e vaine, ʻo aʻu ki he ʻaho ko ē te u toki inu ia kuo foʻou ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea hili ʻenau fai ha hiva, naʻa nau ʻalu ki he moʻunga ko ʻŌlive. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Konga ia ʻo e Kosipeli ʻa Maʻake, Maʻake vahe 14, pea ko e veesi 12 ki he 26, veesi 12 ki he 26. Tamai, mau fakaʻamu ke ke tatala ange muʻa homau laumālie, tatala e poʻuli mei homau laumālie, pea fakamolū muʻa homau loto maka. Pea ke fakamolemole muʻa ke tuku ho Laumālie ke tokoni kimautolu ke hiko e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e kovi mei homau ngaahi loto, kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ai pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fakaʻapaʻapa atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mau mafu palu fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, ʻa e fakalaulauloto ʻi he hala kuo tofa ʻe he ʻEiki maʻatautolu ke tau fononga ai ʻi heʻene folofola. Pea ko e toʻo mai e konga folofola ko eni, ko e hokohoko atu pē eni ia mei he ngaahi folofola kuo fai ai hotau tokoni ʻi he ngaahi uike ko eni kuo toki maliu ange, ʻo te tau hokohoko atu pē ʻi he Kosipeli ʻa Maʻake, ʻo aʻu ki he pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku pehē ʻoku mahuʻinga pē kiate kitautolu, ʻi ai haʻatau kiʻi taimi ke tau fakalaulauloto ai ki he meʻa mahuʻinga taha naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi heʻene ʻi heni. Ko ʻene pekia mo toetuʻu maʻatautolu, ke ʻave ʻetau ngaahi angahala. ʻOku ʻikai te u pehē ʻoku mahuʻinga ange ʻa ē ʻi hē, he ko e ngaahi ngāue kotoa pē naʻe fai ʻe hotau ʻEiki lolotonga ʻene ʻi māmani, ko e ngaahi ngāue ʻoku mahuʻinga, he ko hotau fakamoʻui ia. Tau ʻilo mei he talanoa ko ē ʻa Pita, ʻi he lea naʻa ne fai he fale ʻo Koliniusi, ʻi he Ngāue vahe 10 veesi 34 ki he 43, ko e konga lahi ʻo ʻene ngāue ko ē naʻe fai ʻi māmani, ko ʻene veteange kitautolu mei he ngaahi haʻi kovi kotoa pē ʻa Sētane. Ko e fakamatala ia, ko e fakamāʻopoʻopo ia ʻo e ngaahi ngāue lalahi kotoa pē naʻa ne fai, ngaahi ngāue mana, ʻa e ngaahi fakamoʻui mahaki, ʻa e ngaahi kapusi tēvolo, ʻa e meʻa kotoa pē mo e ngaahi faiako kotoa pē ʻa e ʻEiki. Talamai naʻe ofo ai e ngaahi kakai kotoa pē naʻa nau mamata ki ai. Kae talamai ʻe Pita heʻene fakamāʻopoʻopo, ʻene fononga holo ko ia naʻe kau mo ia ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke ne veteange kitautolu mei he puleʻanga ʻo e poʻuli. Pea tau fakafetaʻi ai. Ko e talanoa ko eni ʻia Maʻake vahe 14, ko e veesi 12 ki he 26, ko e talanoa ia ʻo e feohiʻanga fakaʻosi ʻa e ʻEiki mo ʻene kau ako. Ko e ʻosi pē eni ʻenau feohiʻanga ko eni, pea ʻikai te nau toe feohi heni, talaange ʻe Sīsū, te tau toki feohi pē ʻi he puleʻanga. Pea ʻoku tau ako mei he kiʻi talanoa ko eni ʻa e anga ʻo ʻetau feohi mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he lolotonga ni. Kuo mahino eni kiate kitautolu he fononga mai ʻa e veesi 1 ki he 11. Kuo mahino ai kiate kitautolu, hanga ʻe he fefine ko ena ne foaʻi e hina ʻalapasita ʻo teuteuʻi ʻa e sino ʻo hotau ʻEiki ki faʻitoka. Mahino kiate kitautolu, tuʻunuku mai ki he ʻEiki ʻa e kolosi. Tuʻunuku mai e mate, ko ʻene pekia mamahi he kolosi koeʻuhi ke fai hotau fakamolemole mo hotau fakamoʻui. Pea kuo fakapapauʻi eni ko Siutasi te ne lavakiʻi ʻa e ʻEiki. He ʻoku ngata ai foki e veesi 11, Maʻake vahe 14. Mahino kuo ʻalu atu ia ʻo tala ki he houʻeiki taulaʻeiki mo e kau taki ʻo e siasi, te ne lavakiʻi ʻa e ʻEiki kiate kinautolu ʻo nau alea pau ai ke ʻange ha konga siliva ʻe 30. Pea hoko leva e kiʻi feohiʻanga ko eni ko e feohiʻanga eni ʻi he kātoanga Pāsova ʻa haʻa ʻIsileli. Talamai kiate kitautolu ʻe Maʻake ʻi he kamataʻanga pē ko e ʻuluaki ʻaho eni ʻo e ngaahi ʻaho tapu lēvani, ʻa ia ʻoku tāmateʻi ai ʻa e Pāsova. Ko e kātoanga tapu lēvani mo e kātoanga Pāsova, ko e ongo kātoanga lōua pē ia ʻoku ne fakafehokotaki ʻa e kakai ʻa e ʻOtua ki honau veteange naʻe fai ʻe he ʻOtua. Ko e talanoa fakafoki kitautolu ki he ʻEkisoto, ʻEkisoto vahe 12, mahino ai kiate kitautolu ko e Pāsova ko e fakamanatu ʻo e hāʻele atu ʻa e ʻāngelo fakaʻauha ʻi he lotolotonga ʻo ʻIsipite, ʻo ne tātā holo ʻa e ngaahi ʻuluaki foha ʻo ʻIsipite, ʻo aʻu ki he foha ʻuluaki ʻo Felo. Naʻa ne fakahaofi e ngaahi ʻuluaki tama ʻo haʻa ʻIsileli, ʻo ʻikai ko e pehē naʻa nau taau ange, pe naʻa nau māʻoniʻoni ange, mole ke mamaʻo. Tau ʻilo ʻe tautolu mei he fakamatala ʻa e kau palōfita, Selemaia mo ʻAisea, naʻe talu pē fai angahala ʻa haʻa ʻIsileli ia mei ʻIsipite. Ko e ʻuhinga ʻenau hao, koeʻuhi he naʻe tuʻutuʻuni hanau haoʻanga ʻi he toto ʻo e lami Pāsova. Pea ko e pō ko ē naʻe hāʻele atu ai ʻa e ʻEiki ʻo fai honau fakahaofi, naʻe fakavavevave honau fakahaofi mei ʻIsipite, koeʻuhi he naʻe tuʻutuʻuni ʻe Felo ke nau mavahe leva pē ʻi he pō ko ia. Pea ʻe ʻikai ai maʻu hanau taimi ke toe fakalēvani ʻenau ngaahi mā. Pea ko hono ʻuhinga ia naʻa nau ʻalu ai mo e mā taʻelēvani, pea hoko leva ʻa e ongo foʻi kātoanga ko ia ko e ongo foʻi kātoanga hoko ua. Ko e kātoanga ʻo e Pāsova, mo e kātoanga ʻo e tapu lēvani. Naʻe kamata ʻaki e tapu lēvani, koeʻuhi naʻe hoko e kātoanga tapu lēvani ko e kātoanga teuteu ia ʻo e Pāsova, ʻi hono hanga ʻe haʻa ʻIsileli ʻo fakamaʻa honau ngaahi ʻapi mei he lēvani, ʻa ia naʻa nau fakaʻuhinga ʻa e lēvani ko ha meʻa pē ʻi heʻenau moʻui te ne fakatupu ha ʻuli, pe ko ha meʻa ʻi heʻenau moʻui ʻoku ne kei fakatupu ha angahala ki honau ʻOtua. ʻA ia ko e kātoanga ʻo e tapu lēvani, ko e kātoanga ʻo e tapu angahala. Ko e kātoanga fakamāʻoniʻoni ʻo ʻenau moʻui, ʻo nau teu ke fai ʻenau fakamanatu fakataha ʻenau kai e Pāsova, ʻa ē ʻe ʻeke ai ʻe he fānau ki he ʻulu ʻo honau fāmili, pe ko ʻenau tamai, ʻa e ʻuhinga ʻenau fai ʻa e kātoanga Pāsova. Pea naʻe pau ke fakamatala ʻe he tamai kiate kinautolu, he ko e kātoanga Pāsova ko e kātoanga fakafāmili. Ne hanga fakamatala kiate kinautolu, ko e ʻuhinga ʻetau fai e kātoanga ni, koeʻuhi naʻe hāʻele mai ʻa Sihova ko hotau ʻOtua, lolotonga e nofo pōpula ʻetau ngaahi kui ʻi ʻIsipite, ʻo ne hanga ʻo fakahaofi kitautolu ʻaki e nima kuo hiki tā, mo e ngaahi tā mamafa naʻa ne fai ki he ngaahi fāmili ʻo ʻIsipite. ʻUluaki ʻaho eni, ngaahi ʻaho tapu lēvani, tāmateʻi ai e Pāsova. Ko e ʻaho ia ʻoku finangalo e ʻEiki ke nau fakakātoangaʻi ai mo ʻene kau ako ʻa e Pāsova ʻo e laka atu, pe ko e kātoanga ʻo e laka atu. Foʻi lea tatau pē ko e Pāsova, ʻoku haʻu pē mei he foʻi lea fakapapālangi ko e pass over, ʻuhinga pē ko e fakalaka atu. ʻA e foʻi lea fakatonga ʻoku ngāueʻaki he paaki motuʻa ko ē ʻa Uesi, paaki Tohi Tapu motuʻa ʻaupito, ko e kātoanga ʻo e laka atu, mo e mā taʻefakalēvani, pe ko e mā taʻemeʻafakatupu. ʻA ia, ngāueʻaki ʻe Molitoni e foʻi lea fakapālangi ko e lēvani, mo e Pāsova, kae ngāueʻaki he paaki motuʻa ʻaupito ʻa e taʻemeʻafakatupu mo e laka atu. Naʻa tatau pē, ko e fakakaukau tatau pē, ko e fakamanatu ʻo e veteange. Pea ko e siasi, meʻa naʻa ku lave ki ai heʻetau kamata, ko e feohiʻanga ko eni ʻa eni ʻoku ʻamanaki ke nau kamata, ko ʻenau feohiʻanga fakaʻosi ko eni mo e ʻEiki, he ko e pō eni hono lavakiʻi ʻo e ʻEiki, fai pē hono fakamaau matea, ʻaho hake pē tautea mate ia, efiafi tutuki ia ki he kolosi, poʻuli kimuʻa he tō ʻa e laʻā, ʻosi e ʻaho ko ia, kuo telio ia ʻe Siosefa ʻAlematea pea mo Nikotīmasi. Pea ʻoku tau ʻilo mei he kiʻi feohiʻanga fakaʻosi ko eni ʻa e ʻEiki, ʻa e anga ʻo ʻetau feohi mo e ʻEiki, hili ʻene pekia mo ʻene toetuʻu. Te u toe ʻai atu, tau ako mei heni ʻa e ngaahi founga ʻoku tau feohi ai mo e ʻEiki, hili ʻene pekia mo ʻene toetuʻu. Pea ʻoku ʻi ai e meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku tau ʻilo fekauʻaki mo ʻetau feohi mo e ʻEiki. Ko ʻetau feohiʻanga ko ē mo e ʻEiki, ko e siasi ia. Pe ko ʻetau feohiʻanga mo e ʻEiki, ko ʻete feohi fakafoʻituitui ko ē ʻi hoto vā moʻui mo hoto ʻEiki. Pea ʻoku ʻi ai haʻo vā moʻui fakafoʻituitui, manatuʻi ko ʻetau feohi mo e ʻEiki, ko e meʻa fakafoʻituitui, heʻikai ke ʻave fakasiasi kitautolu ki he langi, heʻikai ke ʻave kitautolu koeʻuhi ko ʻetau ngaahi lakanga fakalotu naʻa mo ʻeku faifekau, heʻikai ʻave kitautolu koeʻuhi ko ʻetau ngaahi meʻa naʻe fai. ʻE ʻave kitautolu koeʻuhi ko e anga ʻetau feohi mo e ʻEiki. Pea ko e anga eni ʻo ʻetau feohi mo e ʻEiki, te tau ako mei ai e kiʻi feohiʻanga ko eni ʻo e pō fakaʻosi ʻo e ʻEiki, ne feohi mo ʻene kau ako. Ko e ʻuluaki meʻa ʻoku tau ʻilo mei heni, ko e feohi mo e ʻEiki, ko e feohiʻanga ʻoku fakahinohino ʻaki ʻa ʻetau fononga mo ʻetau feohi, ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. Mou meaʻi e talanoa. Naʻe ō mai e kau ako ʻo nau ʻeke kiate ia, ko e potu fē ʻoku ke loto ke mau ʻalu ʻo teuteu ai, ʻa e ke ke ʻilo ai ʻa e Pāsova. Mahino pē ko ʻenau feohiʻanga ia, kātoanga ia ʻilo ai ʻe he ʻEiki e Pāsova, ne Pāsova fakaʻosi ia, kātoanga eni te nau feohi ai pea mo honau ʻEiki. Talamai naʻa ne fekau atu ha toko ua ʻo ʻene kau ako, ʻo ne pehē kiate kinaua, mole pē ki he kolo pea fakafetaulaki mai kiate kimoua ha tangata ʻoku fua ha hina vai, pea mo muimui ki ai. ʻIlonga ha ʻapi te ne hū ki ai, pea mo lea ai ki he matāpule, ʻoku pehē ʻe he tangataʻeiki, pe ko e fē haku loki ke u kai ai ʻa e Pāsova mo ʻeku kau ako. Pea te ne fakahā kiate kimoua ha fuʻu fale kai ʻi ʻolunga, kuo ʻosi faliki mo teuteu, ko e potu ko ia te mo teuteu ai maʻatautolu. Pea ʻalu atu ʻene ongo ako ʻo nau hū ki he kolo, pea talamai, ʻo na ʻilo pē ʻo hangē ko ʻene tala kiate kinaua. ʻO na ʻilo pē ʻo hangē ko ʻene tala kiate kinaua. Mou meaʻi e meʻa. Ko e tala ʻa Sīsū, ko ia naʻa ne fakahinohino ʻa e feohiʻanga ko eni te nau feohi fakaʻosi ai mo e ʻEiki, ʻa e feituʻu, mo e kakai, mo e fale te nau nofo ki ai, ke fai ai ʻenau feohi fakaʻosi mo honau ʻEiki ʻi he kātoanga Pāsova. Naʻe ʻikai te nau ʻilo ʻe kinautolu ko e feohiʻanga fakaʻosi ia, naʻa nau pehē pē ko e taha pē eni ʻo e ngaahi feohiʻanga te nau feohi ai mo honau ʻEiki, he mou meaʻi naʻe ʻikai te nau tui kinautolu ʻe pekia e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko Siutasi tokotaha pē kuo ne ʻosi ʻilo ʻi he tuʻunga ko eni te ne lavakiʻi ʻe ia ʻa e ʻEiki. Koeʻuhi fakaʻamu e kau taulaʻeiki, mo e kau taki siasi, mo e kau taki lotu, ke nau fakapoongi ʻa e ʻEiki. Ko e meʻa mahuʻinga heni. Talamai kiate kitautolu ko ʻena ō ʻo ʻilo, ʻo fakatatau pē ki he meʻa naʻe tala ʻe Sīsū kiate kinaua. Kāinga, mou meaʻi ʻetau feohi mo e ʻEiki, ko e feohiʻanga ia ʻoku fakahinohino ʻaki ʻete feohi mo e ʻEiki. Fakahinohino ʻaki ʻete feohi mo e ʻEiki ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lahi ia ʻoku ne ʻomai ʻe ia kiate kitautolu tokua ko e ngaahi meʻa ia tokua ke fakahinohino ʻaki ʻetau feohi. Ko e ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻete ongoʻi. Pe ko e faʻahinga meʻa eni ʻoku feinga tokolahi ki ai, ʻaki hono tā ngaahi hiva, toutou repeat, toutou repeat, koeʻuhi ke ke ongoʻi ʻoku ke feohi mo e ʻEiki, tokua ʻi hoʻo toutou hiva, toutou hiva, toutou hiva. Pea ʻoku ʻi ai mo e faʻahinga leʻo fakalaumālie ʻoku fai, koeʻuhi ke fakaongo kitautolu tokua ke tau ongoʻi. ʻA ia, ko e faʻahinga feinga ʻa e tangata ki he ongoʻi. Tokua ko e ongoʻi, fai ʻaki e hiva, fai ʻaki e faʻahinga leʻo fakalaumālie, fai ʻaki e faʻahinga fōtunga malanga. Hangē ʻoku lea vave ʻo ʻikai ke ʻi ai ha taimi faingamālie ke tukuange, ke fakakaukau lelei ai e ngaahi meʻa ʻoku ke lea ʻaki. Mo e ngaahi fōtunga malanga ʻoku ke fanongo pē koe ai hono fai, meimei ko e tokolahi hono fai ʻi he ngaahi feohiʻanga fakapenitekosi. Ko e ʻuhinga ʻeku lea ki ai, ʻoku ʻikai ko e fakamolemole, ʻoku ʻikai ko ʻeku lea ki he feohiʻanga fakapenitekosi. Ko e ʻuhinga ʻeku lea ki he faʻahinga vivili ko ē mo e faʻahinga feinga ke tau ongoʻi tokua ʻoku tau feohi mo hotau ʻEiki. Ka tala atu e meʻa ni, ko ʻete feohi mo hoto ʻEiki, ʻoku ʻikai ke makatuʻunga ia ʻi heʻete ongoʻi, ka ʻoku makatuʻunga ʻi heʻete ʻilo ʻa e palōmesi ʻa hoto ʻEiki. Makatuʻunga ʻi heʻete ʻilo ʻa e meʻa ʻoku tala mai ʻe hoto ʻEiki. Fuakava mai hoto ʻEiki ʻo pehē, kapau ʻe fakataha toko ua pe toko tolu ʻi hoku huafa, te u ʻi ai. Ko ʻene fuakava ko ē naʻe fai ko ē, fakaʻosi ko ē tohi Kosipeli ʻa Mātiu, naʻe talaange kiate kinautolu ʻene kau ako, mou ō, mou ō ʻo ngaohi ʻa e kakai kotoa pē ko hoku kau ako, papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ngaohi kinautolu, akoʻi kinautolu ke nau tauhi, ke nau talangofua ki he folofola, pea te u ʻiate kimoutolu. ʻOsi e ngaahi palōmesi ʻa e ʻEiki ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, Kolose vahe 2 veesi 6 mo e 7, ko ia, ko e meʻa ʻi hoʻomou maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki. ʻOku anga fēfē ʻete maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki? Talamai kiate kitautolu ʻe Sione vahe 1 veesi 12, kinautolu naʻa nau tali ia, kinautolu naʻa nau maʻu ia, naʻe fakamafaiʻi kinautolu ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Kāinga, tau maʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau tali e kosipeli. Tau fanongo ki he kosipeli, ʻoku fai ʻe he fakakaukau e tali ʻo Sīsū, koeʻuhi he kuo lahi ʻa e tali ʻa Sīsū pea liʻaki pē ʻa Sīsū. Ko e fakamatala ʻaʻaku ia ko e kosipeli ko ē ʻoku ou talanoa, ko Sīsū ko ē ʻoku ou talanoa ki ai, ko e meʻa ko ē ʻoku tau tali, ko e akonaki ʻo kau ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e akonaki ko ē ʻoku fakanounou mai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻo pehē, naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, fakatatau ki he Tohi Tapu. Pea naʻe telio ia, pea naʻe fakatoetuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu, fakatatau ki he Tohi Tapu. Kapau te tau ʻomi ko e kosipeli ia ko ē naʻe fakahinohino ʻe Sīsū kia Paula. Kapau te tau ʻomi ia kiate kitautolu, ko e kosipeli ia ʻoku tau tali, ʻoku pehē leva ia. Ko ʻeku tali ko ē ʻa e kosipeli, ʻoku ou tali ko Sīsū naʻe pekia ke ʻave ʻeku ngaahi angahala, fakatatau ki he Tohi Tapu. Pea kuo ʻosi ʻave ʻeku ngaahi angahala. Pea telio ia, koeʻuhi ke tanu ai e tangata motuʻa ko ē ʻoʻoku, ʻa e tangata ko ē ʻiate au ʻoku hangē ko Siutasi, ʻa e tangata ko ē ko e tangata naʻa ku ʻofa ange pē au kiate au, he ʻoku ʻofa ki hoku ʻEiki. Naʻa ku tauhi pē au ʻi hoku ʻEiki, ka ko ʻene faingamālie pē ke u fai ʻe au ha kovi, kuo u fai ʻe au ha kovi, pea te u toki pehē pē tokua te u foki mai ki hoku ʻEiki ke fakamolemoleʻi au. Sio, kuo tanu e tangata motuʻa ia ko ia mo hoku ʻEiki. Pea fakatoetuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu, fakatatau ki he Tohi Tapu, koeʻuhi ke u fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou. Ko hono fakatoetuʻu e ʻEiki, talamai ko e fuʻu māfimafi ko ē ʻoku ngāue ʻiate kitautolu, ʻa kitautolu ko ē ʻoku tui ki he ʻEiki, ke fakafoʻou kitautolu, ke liliu ʻetau moʻui, ke ne hanga ʻo tāmateʻi, ʻai ke mate ʻetau ngaahi angahala kotoa pē, ʻomai mo e fuʻu, ko e fuʻu ivi ʻa e Laumālie ʻoku ngāue ʻiate kitautolu. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ki ai ʻa e tali ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e tali ʻo e kosipeli, ko e tali ʻo e akonaki ko ē, kuo ʻave ʻe Sīsū ʻeku hia, kuo telio ʻa Sīsū mo hoku tangata motuʻa, kuo fakatoetuʻu ʻa Sīsū ke u fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou, ʻamanaki ki he moʻui taʻengata, pea mo e toetuʻu ʻo e sino. Kāinga, ko e ʻuhinga ia ʻo e feohiʻanga mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e feohiʻanga fakahinohino kitautolu ki ai ʻe he palōmesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Kapau palōmesi mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te u ʻiate kimoutolu, kuo u fakamolemole hoʻomou ngaahi angahala, heʻikai te u toe manatua hoʻomou ngaahi kovi. Mou manatu ki he ngaahi talaʻofa eni ia ʻo e kovinānite foʻou. Pea ʻoku mahuʻinga leva kiate kitautolu, tau nofo maʻu ai. Tau nofo maʻu he ngaahi palōmesi ko ē ʻa e ʻEiki, ʻoku ne ʻiate kitautolu ē. Pea ʻi ai pē ngaahi pongipongi te ke ʻā hake koe ʻoku ke ongoʻi ʻoku mamaʻo e ʻEiki meiate koe. Ko hoʻo ongoʻi ʻe au mahalo ʻe makatuʻunga pe ko e hā e meʻa naʻa ke maʻu he pō kimuʻa, pe naʻa ke mohe lelei he pō ko ia pe ʻikai, pe naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻa ne uesia hoʻo fakakaukau. Ko hoʻo ongoʻi ʻe au ʻoku ʻikai ko e meʻafua totonu ia hoʻo feohi mo e ʻEiki. Ko e ngaahi palōmesi ʻa e ʻEiki, ko e meʻafua totonu. He kapau tau maʻu e ʻEiki ʻiate kitautolu, ko e meʻafua totonu ko ē ʻetau maʻu e ʻEiki, ko ʻetau fehiʻa ki heʻetau ngaahi angahala. Ko e meʻa te u fehuʻi kiate koe, kuo ke maʻu ʻa Kalaisi, kuo ke feohi mo Kalaisi? Ko e fehuʻi tatau pē mo e pehē atu kiate koe, kuo ke fehiʻa ke kei ʻasi ʻi hoʻo moʻui ʻa e ngaahi angahala ʻoku ke faʻa moʻua ngofua ki ai, pe ko e hā? Pe ko e ʻita, pe ko e lili, pe ko e kapekape, pe ko e loto kovi, pe ko e meheka, pe ko e mānumanu, ko e feʻauaki, ko e angaʻuli. Sio, ko e ngaahi angahala ko ia ʻene kei ʻasi ʻi heʻetau moʻui, ʻOku mahino ai pē ʻoku teʻeki ai ke ʻEiki ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku teʻeki ai ke toetuʻu, teʻeki ai ke tau tali pē tautolu ʻene pekia, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Ka ʻoku teʻeki ai ke tau tali ʻe tautolu naʻe telio hotau tangata motuʻa mo ia. Teʻeki ai ke tau tali ʻe tautolu naʻe fakatoetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke fakatoetuʻu mo kitautolu ke tau fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou. Mou meaʻi, ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai, ko ʻetau feohiʻanga mo hotau ʻEiki, ko e feohiʻanga fakahinohino kitautolu ki he folofola ʻo ʻikai ko ʻetau ongoʻi. Ko e meʻa tafaʻaki ʻe taha ia, ko ʻetau ngaahi tukufakaholo fakasiasi. Pea ʻoku lahi ʻetau ngaahi tukufakaholo fakasiasi, tau ō ki he misa, pea tau ō ki he houalotu. Ka tau ʻoatu kiate kimoutolu ko e tukufakaholo ko eni ʻa e Siasi Uēsiliana ʻoku ou kau ki ai, ko e taha e ngaahi tukufakaholo ʻoku ou lea maʻu pē ki ai he ʻoku ou sio ʻoku moʻui ʻaupito e moʻui ʻa e kakai. Ko e fakakaukau ʻa e kakai ʻoku nau ngāueʻi honau fakamoʻui. Pea ʻoku hā ia he meʻa ko eni. ʻA e feinga ʻa e kau faifekau ke laku mai e kakai ki he lakanga malanga, kae ʻikai te nau teuteuʻi e kakai koeʻuhi ke nau ʻiloʻi ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku tau feinga ke malanga? Naʻa ku laveʻi hake ʻi he huufi fale ko ē ʻa Fuaʻamotu, kuo ʻave ki hono siʻi poleʻi e taʻahine pilinisesi ke hoko ko ha fefine malanga. Ko pē, ko pano ia te talaange pē au ki he pilinisesi, ʻoua te ke hoko ko ha fefine malanga, he ʻoku taʻofi ʻe he folofola ia ʻa e kakai fefine ke nau hoko ko ha kau malanga. He ʻikai te ke monūʻia ange koe, tapu mo koe, te ke monūʻia ange koe hoʻo tui kia Sīsū. Ne ʻave hoʻo angahala, pea mo hoʻo ongoʻi hoʻo moʻui, ko e tui ko ia ʻoku ne ʻai ke mate fakaʻaho ʻiate koe hoʻo feohi mo Sīsū, ʻoku ne ʻai ke mate hoʻo ngaahi angahala ʻi hoʻo moʻui. Mou sio ki he ngaahi meʻa ko ē, ko e ʻuhinga pē faʻahinga pole pehē ki he kakai ke nau ō mai ʻo malanga, ko e fakakaukau ko ē, tokua ko e malanga ko e foʻi ngāue māʻoniʻoni tokua ia te ke lava maʻu ai. Pea ʻoku hangē eni ʻoku pehē ʻe he kakai, he ʻikai te ke maʻu koe moʻui kapau ʻikai te ke hoko ko ha tangata malanga, fefine malanga. ʻOku pehē ko e fefine malanga, mou motuʻa fakafoki homou ngaahi lakanga ki he siasi. Talamai ʻe Paula ʻi he 1 Tīmote vahe 2, 11 ki he 15, ʻikai te u tuku ʻa e fefine ke fai akonaki he siasi. Mou sio, ʻoku hanga pē folofola ʻa e ʻOtua ko ʻetau feohi mo e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke fai ʻaki ha tukufakaholo, ʻoku ʻikai ke fai ʻaki ia haʻatau ongoʻi. ʻOku fai ʻaki ia hono fakahinohino kitautolu ke tau feohi mo e ʻEiki ʻaki ʻene folofola. Pe te ke ongoʻi pē koe ia ʻoku ke feohi mo e ʻEiki, ka kuo ʻosi ʻalu e ʻEiki ia meiate koe, koeʻuhi ʻoku ʻikai te ke muimui koe ki heʻene folofola ko ē, ʻa ia naʻe tonu ke fakahinohino ʻaki ʻetau feohi. Ko hono ua, tau ako mei heni. Mou meaʻi e meʻa naʻe hoko heʻenau ō mai ko ē he efiafi. Talamai lolotonga ʻenau tākoto ko ē ʻo kai, naʻe lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, ko au ē ʻoku ou tala atu, ko e tokotaha ʻiate kimoutolu te ne lavakiʻi au. ʻIo, ko e tokotaha ʻoku kai mo au. Mou meʻa ange ki he fakaloloma e meʻa ko eni. Ko hoʻo kai mo Sīsū, ko hoʻo kai ʻo mohe mo ia, ko e fakaʻilonga hoʻo feohi vāofi mo e ʻEiki. Ka ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ʻi he kiʻi fakahinohino ko eni, ko tautolu ko eni ʻoku tau feohi vāofi mo e ʻEiki, ʻoku ʻiate kitautolu kotoa pē ʻa e mafai. ʻOku ʻiate kitautolu kotoa pē ʻa e mafai ke lavakiʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai naʻa nau kamata loto mamahi, pea nau hanga ʻo lea tahataha kiate ia ʻo pehē, ʻoku ʻikai nai ko au ē? Pea ne pehē kiate kinautolu, ko e tokotaha pē ʻo e kau 12, ʻa ia ʻoku ala fakataha mo au ʻi he tisi. He ʻoku moʻoni ko e mole ʻa e Fanautama ʻa Tangata ʻoku hangē ko ia kuo tohi maʻana. Moʻoni, ʻe ʻalu e Fanautama ʻa Tangata, naʻe ʻosi tohi pē ʻa ʻAisea 53, kuo pau ia ke pekia. Saame 22, kuo pau ke pekia ʻa hotau ʻEiki. Ka ʻoku ne talamai, ka ʻoiauē ʻa e tangata ko ia te ne lavakiʻi ʻa e Fanautama ʻa Tangata, ne ngutuhua ange ki he tangata ko ia ʻo ka ne ʻikai fanauʻi. Naʻa tau lave kia Siutasi, tau polokalama atu kimuʻa, tau fakamatala ki heʻene toutou ala ki heʻenau kato paʻanga. Mahalo ko e meʻa eni naʻa nau toki fakatokangaʻi kimui. He ne faingataʻa ʻaupito he pō ko eni. Pō ko eni naʻe talaange ʻe he ʻEiki kiate kinautolu, ʻe ʻi ai honau tokotaha te ne lavakiʻi kinautolu, naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ia ʻe huʻuhuʻu ko Siutasi. Naʻa nau ʻi ai pē mo Siutasi, naʻa nau Pāsova pē mo Siutasi, naʻa nau fononga holo pē mo Siutasi, naʻe kau pē mo Siutasi fakamoʻui mahaki, kau pē mo Siutasi malangaʻi puleʻanga ʻo e ʻOtua, kau pē mo Siutasi kapusi tēvolo, naʻe maʻu pē mo ia mafai ke ne hanga fakasilongoʻi e kau tēvolo. Mou meʻa ange ki he fakaloloma, ko e meʻa ko kitautolu ko eni ʻoku tau ō mai ʻo ʻEiki, ʻEiki, ʻEiki. Tautolu ko eni ʻoku tau fai e ngaahi malanga mo e ngaahi manaʻo mo au ko eni, ʻoku ou fakatokanga mamafa kiate au ke u moʻui he ʻaho kotoa pē, ʻoku ʻiate au e mafai ke u lavakiʻi ʻa e ʻEiki. Ko e mafai fēfē ia ke lavakiʻi e ʻEiki? Ko e mafai ke u fetongi ʻaki au e ʻEiki ha meʻa ʻo e maama ko eni. Mou sio ki he meʻa pē naʻe fai ko ē ʻe Siutasi. Naʻe hanga ʻe Siutasi ʻo fetongi ʻaki ʻa Sīsū ʻa ʻa e konga siliva ʻe 30. Tau fanongo ki he tangata ko ē ko Tīmasi, ko e tangata ē naʻe feohi mo Paula, naʻe fononga holo mo Paula, tohi maʻa Paula mei pilīsone, talamai naʻe feohi mo Tīmasi, ʻia Kolose vahe 4, aʻu ki heʻene tohi mai ko ē ʻia Tīmote vahe 4. Talamai ʻe Paula ko e pilīsone fakaʻosi ʻa Paula ko ē, pea lī ia ki he fanga laione. Talamai ʻe Paula ko Tīmasi kuo ne liʻaki au he ʻofa ki he maama ko eni. Hanga ʻe Tīmasi ia ʻo fakatau e ʻEiki ʻaki ʻa e ʻofa ki he maama ko eni. Pea ʻoku lahi e ngaahi meʻa pehē ʻoku tau fai, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu fakatokanga, he talanoa ko ē ʻo e tangata tūtuuʻi, kāinga, ʻa e ngaahi kelekele, ko e ngaahi fakatanga, tau ilifia he ngaahi fakatanga, pea tau lotosiʻi ai, ʻikai ke tau tuʻu ʻo lea he moʻoni ʻo e folofola. Tautefito ki he ngaahi fakatanga pē ko ē ʻoku hoko he loto siasi, ke fakasilongoʻi kitautolu ko ē ʻoku tau lea he folofola moʻoni ʻa e ʻOtua. Ko e siʻi kakai ʻoku nau tuʻu hake ʻo lea e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou lea ki ai, hangē ko e ngaahi meʻa ko eni ʻa e folofola fekauʻaki mo e malanga mo e ngaahi meʻa ko ia. Fakasilongoʻi kinautolu ʻe he kau fai, nau ilifia. Koeʻuhi ko e fuʻu mafai ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau faifekau, tokua ke ʻekeʻekeʻi kinautolu pe ko ʻene haʻu mei fē, ko e mafai mei fē naʻa ne lea. Ka mou meaʻi, ʻikai toe kehekehe mo e meʻa naʻa nau fai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa nau ʻeke, ko e mafai mei fē ʻoku ke fai ʻaki hoʻo akonaki? Ko e mafai mei fē ʻoku ke fakamaʻa ʻaki e temipale? Ko e mafai mei fē ʻoku ke tala ko e temipale ko e fale ʻoʻou, naʻa ke haʻele mai ke ngaohi ia ko e falelotu maʻa e ngaahi puleʻanga? ʻIkai ke toe kehekehe. Fakakaukau maʻu pē ʻoku tau ʻi he ngaahi kātoanga fakalotu ko ē ʻoku ou faʻa lele atu ki ai, kapau naʻe ʻi heni e ʻEiki, te tau tuku ʻe tautolu ia ki tuʻa mei heʻetau ngaahi kātoanga fakalotu. ʻIkai ke tau fakakau ʻe tautolu, koeʻuhi tau fuʻu femoʻuekina kitautolu ia heʻetau ngaahi fakakaumeʻa mo e kakai, mo e kakai ʻoku nau fakaʻikaiʻi e folofola ʻa e ʻOtua, kau faifekau, ngaahi siasi ko ē ʻoku nau fakaʻikaiʻi e folofola ʻa e ʻOtua, tau ʻomai ʻe tautolu ʻo fakakaumeʻa kitautolu. ʻOku mahuʻinga ke sivisiviʻi ʻetau moʻui heʻetau ngaahi fakakaungāmeʻa ʻoku fai. Tatau pē ʻo fakakaungāmeʻa fakafoʻituitui mo e fakakaungāmeʻa fakasiasi. Koeʻuhi he ʻoku ʻiate kitautolu kotoa pē mafai ke lavakiʻi ʻa e ʻEiki. ʻIkai ngata pē he ngaahi fakatanga, ko e tauʻanga ʻa Sīsū ki he ngaahi ʻakau ko ē, pe ko e pulopula ko ē naʻe tō ʻi hono ʻalu e tangata tūtuuʻi, fai ʻene tūtuuʻi. Te ngaahi ʻakau ko ē naʻe tō ki he kelekele, ʻe talatalaʻāmoa. Mou meaʻi e kelekele ko ē talatalaʻāmoa, talamai kiate kitautolu ko e ngaahi hohaʻa ʻo e maama ko eni. Ko e ʻuhinga ki heʻetau ngaahi kātoanga ko eni ʻoku fai, ʻoku ou ongoʻi pē ʻoku ʻi ai pē ʻetau hohaʻa ki he maama ko eni, ke ʻilo ʻe he maama ko eni ʻa e lahi ʻo ʻetau meʻafoaki, ke ʻilo ko kitautolu ʻoku tau mafai foaki, tau saiʻia ke ui hotau hingoa, tau saiʻia ke tau tala atu, ʻoku ou lele mai ko eni mo e kiʻi tola ʻe 10,000. Ko e ʻaho ko ē naʻe ʻikai ke tau tala pehē ʻetau ʻofa. Naʻa tau ʻomai pē ʻo talaange, fakamolemole, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko ʻeku lele mai ko e kaungā, ko e fie kaungā mamahi pē, pe ko e kaungā fiefia pē mo kimoutolu he kātoanga kuo hoko. Ko e kiʻi kukukuku pē ena, toʻotoʻo mai pē ena ʻa ʻaonga atu ki he fatongia ʻoku fai. Tau tala pehē maʻu pē ʻetau foaki. He ko e, naʻe ʻikai ko hotau faʻunga ʻulungaanga fakafonua, naʻe ʻikai ko ha kakai tautolu tau pōlepole heʻetau foaki. Koeʻuhi ko e kakai tautolu ko ʻetau foaki, tau hanga maʻu pē ʻo fakamāʻolungaʻi ʻa e kakai ʻoku tau ō ʻo fai ʻetau foaki ki ai. Tau tuku kitautolu ki lalo ko ʻetau fai ʻetau foaki. Mou sio ki he ʻaho ni, kuo kehe ʻa e ʻulungaanga ia ʻo e ʻaho, pau ke u tuʻu atu ʻo tala ko e 10,000, pe ko e 30,000, pe ko e fiha naʻa ku aʻu mo ia, ko e fihu fatu fā, mo e ngatu lau nima. ʻOku ou fakaʻamu au ke fakamālō, sio ko e hohaʻa ia ʻo māmani. Ne kāsia ʻe ia e folofola ʻa e ʻOtua, pea taʻefua e folofola ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Ko e lavakiʻi ʻo Sīsū, ko e meʻa ia, ʻo ko e mafai ia ʻoku ʻiate kitautolu kotoa pē, ʻa kitautolu feohi mo e, ko e felau, ʻa e talamai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu. Sio koeʻuhi, kapau he ʻikai te tau loto ke fakavaivaiʻi kakato ʻetau moʻui ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA e folofola ko ē ʻoku totonu ke fakahinohino ʻaki ʻetau feohi mo e ʻEiki. Te tau lavakiʻi ʻe tautolu hotau ʻEiki. Mo e meʻa talanoa ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Sīsū ʻi Mātiu vahe 7, veesi 21 ki he 23, ʻene folofola ko ē pē ʻaho ko ia te mou ō mai pea mou talamai, ʻEiki, ʻEiki, naʻa mau fai mana, naʻa mau malanga palōfisai, naʻa mau kai mo koe ʻi homau ngaahi falelotu, naʻa mau kai Pāsova mo e sākalamēniti. Pea te u toki tala kiate kimoutolu, ʻalu mei heni ʻa e kau maumau lao. Ko e lao ʻa e ʻEiki, ko ʻene folofola ʻoku fakahinohino ʻaki kitautolu ki he meʻa ʻoku taau ke tau moʻui ʻaki, mo mo e meʻa ʻoku taau ke ʻoua te tau moʻui ʻaki. Ka ko e meʻapango he ʻaho ni, tau hanga tautolu ʻo fakasikakaʻi, tau hanga tautolu ʻo ʻomai foʻi folofola ʻe taha, ʻe talamai ʻe he niʻihi tokua ia kiate au, kae ʻoku mau malanga pē mautolu kau fefine, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi folofola kehe ia, tokua ʻoku ne fakatonuhiaʻi ke malanga pē kakai fefine. Sio, tau hanga tautolu ʻo ʻai ke fepakipaki e ngaahi folofola ko ē naʻe ʻikai ke fepakipaki. Ko e meʻa ʻoku lea hangatonu ki ai e ʻEiki, tau fai, ʻoua te tau toe ʻalu tautolu ʻo talamai, ʻō, naʻe kau palōfita fefine mo e hā fua. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha lakanga fakataulaʻeiki ia ʻo ha fefine ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea naʻe ʻi ai pē siʻi kau fefine naʻa nau fononga mo Sīsū mei Kāleli ki Selusalema, naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ʻiate kinautolu ʻe fie hoko ko ha ʻaposetolo, naʻa nau fiemālie pē ko e kau ʻaposetolo ʻe 12, ko e kau tangata pē. Taimi ko ē naʻe ui ai e ʻuluaki kau maʻu lakanga ʻo e siasi, ko e toko fitu ko ē naʻe ui ko e kau tangata fonu laumālie ia. Pea naʻe fiefia pē kau fefine ʻo e siasi, naʻe fononga mai e siasi ia ngaahi taʻu lahi. Naʻe fiefia pē haʻa fafine ke ui ko e kau fefine fita kinautolu ʻo e lotu. Ko e ʻaho ni, tau mimio ʻetau Tohi Tapu pea ko e fielau ʻa e taʻetui ʻa e ngaahi siasi Tonga mo e ngaahi siasi ko eni ki he akoʻi ʻa e kau faifekau. Nau sio mai nautolu kiate kitautolu ko eni fuʻu siasi lahi, tau ō ʻo ako maʻu e toketā mo e hā fua, tau mai tautolu ʻo mimio e folofola, lihiki ʻe tautolu e siasi ki he meʻa taʻefakatohitapu. Mo ka mou sio ki ai, te tau lavakiʻi e ʻEiki ʻo kapau he ʻikai ke tau nofo talangofua kakato ki he folofola ʻa e ʻEiki. Pea ko e meʻa ʻoku totonu ke fakatokanga kotoa kitautolu ki ai ke ne fakavaivaiʻi ʻetau moʻui ʻaho kotoa pē ʻetau feohi mo e ʻEiki. ʻOku ʻiate kitautolu kotoa pē ʻa e mafai ke lavakiʻi hotau ʻEiki ʻo ka ʻikai te tau nofo heʻene folofola ke fakahinohino mei ai ʻetau lea, mo ʻetau fakakaukau, mo ʻetau ngāue, ke tau ʻai ke mate e ngaahi meʻa ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai totonu ke tau fai. Fakaʻosi leva. Ko e feohiʻanga ko eni ʻoku tau feohi ai mo e ʻEiki, ko e feohiʻanga ʻa e kakai ʻoku nau ʻilo pau te nau feohi mo e ʻEiki ʻi he kahaʻu. Ko e feohiʻanga ʻa e kakai ʻoku nau ʻilo pau. Sio ki he meʻa naʻa nau fai, lolotonga ʻenau kai, naʻe toʻo ʻe Sīsū e foʻi mā, tāpuakiʻi, pakipaki, ʻange kiate kinautolu ʻo ne pehē, mou toʻo, ko hoku sino eni. Ne toʻo foki e ipu, fakafetaʻi, ʻange kiate kinautolu, nau inu kotoa pē mei ai, pea ne pehē kiate kinautolu, ko hoku toto eni, ko e toto ʻo e fuakava, ʻa ia ʻoku lilingi koeʻuhi ko e tokolahi. Ko au ē ʻoku ou tala atu, he ʻikai ʻaupito te u toe inu mei he fua ʻo e vaine, ʻo aʻu ki he ʻaho ko ē te u toki inu ia kuo foʻou ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko e feohiʻanga ko eni, ko ʻenau kai e ʻohomohe ʻa e ʻEiki, ko e kai ʻo e fakaʻamanaki. Ko e fakaʻamanaki ko ʻenau kiʻi feohi ko eni. ʻOku ne talamai kiate kinautolu, ʻenau feohi ko eni, ʻoku nau kai ai he sino ʻo e ʻEiki, ʻoku nau inu ai he toto fuakava, ko e fuakava ia ʻa e ʻEiki kiate kinautolu, te tau toe kai ʻi he puleʻanga. Te tau toe kai ʻi he puleʻanga. Sio, ko e kai ʻo e ʻohomohe, meʻa eni ʻoku ʻikai ke faʻa maʻu ʻe he ngaahi ouau ʻohomohe ko ē ʻoku fai ʻe hotau ngaahi siasi, ko e ʻohomohe, ko e ouau ʻo e fakapapauʻi te tau toe kai, te tau toe feohi fakataha mo e ʻEiki ʻi he nofo ko ē. ʻIkai ko ʻeku ʻuhinga ʻoku ou pehē koeʻuhi ʻoku tau kai ai ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki. Mole mama, ko e meʻa ko eni ko e fakahā, ko e ʻelemēniti ʻo e ʻohomohe ʻa e ʻEiki, talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi he 1 Kolinitō vahe 11, tau fakahā e pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo aʻu ke ne toe hāʻele mai. Sio, ko e pehē ko e taʻataʻa, ko e sino mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ou fakahā ai ko hotau monūʻiaʻanga ia. Ko ʻetau kautaha, ko e ʻuhinga ʻetau kau fakataha, he ʻoku tau moʻui pē foʻi mā ʻe taha ko ia, fakamaʻa pē kitautolu e taʻataʻa pē ko ia, ke tau taau mo e moʻui taʻengata mo hēvani. Sio, ko e fakahā, ko hono ua, ko e fakamanatu pē kiate kitautolu naʻe pekia e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke tau moʻui ai. Pea mou sio ki ai, ko e ʻuhinga ia ʻetau, ko e feohiʻanga ko eni, ko e feohiʻanga fafanga kitautolu mei he mā ʻo e moʻui, tau inu mei he toto ʻo e fuakava. Kāinga, ʻuhinga ia, ko ʻetau feohi fakaʻaho mo e ʻEiki heʻetau tui, ʻoku fai ʻe he ʻEiki hono fafanga kitautolu ʻi loto heʻene folofola. Talamai ʻe Sīsū ʻoku ʻikai ke tau moʻui ʻi he mā pē, ka ko e folofola kotoa pē kuo tō mei he fofonga ʻo e ʻEiki. Pea mou sio ki ai, ko e meʻa mahuʻinga ke tau ʻiloʻi. ʻOku ʻikai ko e mā pē ko eni ʻo e kakava ko eni tō. ʻIkai, ko e mā ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku fai ʻe he ʻEiki hotau fafanga. Pea ko e ʻuhinga ia ko ʻetau fakamanatu pē ʻoku fai ʻaki ʻa e ʻohomohe ʻa e ʻEiki, ko ʻetau fakamanatu ʻoku pehē ni. Ko e fakamanatu pē naʻe pekia Sīsū Kalaisi maʻaku. Naʻe tuku hono sino, naʻe foaki hono sino maʻaku. Naʻe lilingi hono taʻataʻa ko e toto fuakava ke lava ai e fakamolemole ʻeku ngaahi angahala. Ko e fuakava ia kuo ne fai kiate au, kuo ne ʻave ʻeku ngaahi angahala. Pea u pehē leva ki he ʻEiki, fafanga mo au ʻi loto ʻaki e mā ʻo e moʻui. Fakainu mo au mei he fuʻu vai ola ko ē ʻoku talamai ʻoku tafe mei ho taloni, ke u inu ai, pea tuku ke mapunopuna ʻi loto, ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Mou sio ki he meʻa mahuʻinga ko eni, ko e kakai ʻoku tau ʻilo pau te tau feohi mo e ʻEiki koeʻuhi he kuo ʻosi fakainu kitautolu mei he vai ola ko ē. Naʻá ku fanongo he polokalama ʻi he Tokonaki kuo hili, ʻi he letiō pē ko eni. Ko e fehuʻi ʻoku pehē, ko hai ʻe ʻalu ki he moʻunga tapu ʻo e ʻEiki? ʻA ia, ko hai ʻe ʻalu ki hēvani? Pea naʻá ku ongoʻi ʻaupito, naʻe tokolahi e kakai ʻoku ʻikai ke nau ʻilo pau, ʻi heʻenau talamai ʻio, fai pē feinga ki ai, fai pē ʻemau lotu, mou ʻilo, tau ʻilo pau, ko e feohiʻanga ko ē, ko e kakai ʻoku feohi mo e ʻEiki, kakai ʻoku fafanga kinautolu ʻi loto ʻi he sino mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki, heʻenau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai ʻi he Tohi Tapu. Tau ʻilo pau ʻe tautolu te tau kai mo e ʻEiki ʻi hēvani, ko e fuakava mai e ʻEiki. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko au ʻoku ou fai ha meʻa lava. Kapau te ke, ko e ʻuhinga hoʻo taʻeʻiloʻi, hoʻo taʻefakapapauʻi te ke ʻalu ki he moʻunga tapu ʻo e ʻEiki, ko hoʻo kei falala hoʻo ngāue mo hoʻo māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai ha māʻoniʻoni ʻi māmani, kau tala atu kiate koe ko e māʻoniʻoni au. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai ha māʻoniʻoni ʻiate au, ka ko Kalaisi ko hoku māʻoniʻoniʻanga, kuó ne ʻave ʻeku hia, kuó ne ʻave hoku ngaahi angahala, pea ʻoku ne ʻomi hono Laumālie ʻo tuku ʻiate au he ʻaho kotoa pē, pea ko hono Laumālie ʻoku ne ngaohi fakamāʻoniʻoniʻi au ki he māʻoniʻoni ko ē ʻoku ne ʻosi ʻomai ʻe ia, ko e māʻoniʻoni ʻaʻaku. Ko e māʻoniʻoni, kapau ʻoku ke tui kia Kalaisi, kapau ʻoku ke fafanga koe mei he sino mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ʻi hoʻo tui, ko e māʻoniʻoni, ʻoua te tau toe ʻai pē, ʻō, ʻikai pē ke u māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai e taha ʻoku māʻoniʻoni. Ko tautolu ko ē ʻia Kalaisi Sīsū, kuo tau māʻoniʻoni koeʻuhi he ko Sīsū Kalaisi ko hotau māʻoniʻoniʻanga ia. Teʻeki ai ke mate au, ko fē hoʻo māʻoniʻoni? Ko Kalaisi ʻeku māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ke ke sio koe ʻiate au tuʻu ai ha māʻoniʻoni, ko e tangata au, fai ʻe he ʻEiki hoku liliu. Ka ko ʻeku māʻoniʻoni ē, ka u ka mate ʻe pō ni pe ko ʻapongipongi, pea u tuʻu, pehē mai e meʻa, ko hai ʻe hū ki he moʻunga tapu? Te u tala atu, ko au, koeʻuhi ko Kalaisi. Ko Kalaisi, ko ia ʻoku ne hū ki he moʻunga tapu. Pea ko Kalaisi ko ia, ko ia ʻoku ne ʻave ʻeku ngaahi angahala, ne fakamāʻoniʻoniʻi au, ne ngaohi au ke u taau, ke u ʻilo pau. Sio, ko e feohiʻanga ko ē ʻa e kakai ʻo e ʻEiki. Kapau ko e tokotaha ʻoku moʻui ho vā mo e ʻEiki, ʻuluaki, ʻoku fakahinohino ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua hoʻo feohi. Ko hono ua, ko e feohiʻanga ʻa e kakai, fakavaivaiʻi kitautolu ʻoku tau ʻilo ʻoku ʻiate kitautolu kotoa pē mafai ia ke tau lavakiʻi ʻa e ʻEiki. Ko hono tolu, ko e feohiʻanga ʻa e kakai ʻoku nau ʻilo pau te nau toe kai mo e ʻEiki, te nau ʻohomohe mo e ʻEiki, te nau kātoanga Pāsova mo e ʻEiki ʻi he fakatupu foʻou ʻi he puleʻanga. ʻIlo pau ʻaupito, koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi he ʻoku te feohi mo hoto ʻEiki ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa ʻi heʻete tui kiate ia, ʻoku te ongoʻi fafanga kita ʻe he ʻEiki ʻi he ʻaho ni. Fafanga kita, fakamāʻoniʻoniʻi kita ʻi hono taʻataʻa, fufulu ʻete ngaahi angahala, ʻave ʻete ngaahi hia, pea ʻoku hanga hono Laumālie ʻo ʻai ke mate ʻete ngaahi angahala ʻi he ʻaho mo e ʻaho mo e ʻaho, ʻo fai hoto liliu ki he tangata foʻou ko ē, ʻa ē fakafoʻou ai pē ʻi he ʻīmisi ʻo Kalaisi. ʻEiki, mau kole ke pehē muʻa ʻemau feohi fakaʻaho mo koe, ke mau hoko ko e kakai fakahinohino mei hoʻo folofola ʻemau feohiʻanga, ke mau hoko ko e kakai ʻoku angavaivai, ʻoku ʻikai te mau ʻafungi, koeʻuhi ʻoku ʻiate kimautolu kotoa pē ʻa e meʻa mafai naʻe ʻia Siutasi, ke mau lavakiʻi ʻa e ʻAfiona ʻo ka ʻikai te mau mātuʻaki fakavaivaiʻi kimautolu ki hoʻo folofola. ʻOmai muʻa ke mau ʻilo pau, ʻai ke ʻoua te mau toe veiveiua, ʻai ke ʻoua te mau toe lau mau feinga pē, ka mau ʻilo pau te mau feohi, te tau kai mo koe ʻi he puleʻanga, koeʻuhi ʻoku ke fafanga fakaʻaho kimautolu ʻaki ʻa e mā ko ho sino, ko e mā moʻonia, ʻoku tafe, fuʻu vaitafe ʻo ʻitāniti ʻemau moʻui, mapunopuna ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Pea ʻoku mau ʻilo pau kuo fufulu ʻemau ngaahi angahala ʻe Kalaisi ʻo fai ai homau fakamāʻoniʻoniʻi, pea ko koe Kalaisi homau māʻoniʻoniʻanga. ʻEiki, ke pehē muʻa hoʻo tāpuaki homau kiʻi fonua, Tama Tuʻi ena Tupou Ono, mo e Taʻahine Kuini mo Fale ʻo Tupou, ʻEiki Palēmia, ʻOnapō Kaumeliki mo e puleʻanga, kae ʻumaʻā e siʻi kakai kotoa pē ʻo e siasi, ʻo e siasi tapu ko ē ʻoku mau kau ki ai ʻi langi na, ke pehē ʻemau feohi fakaʻaho mo koe, mo e ʻamanaki lelei te tau kai mo koe he feohiʻanga ʻo ho puleʻanga, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ki heʻetau polokalama. Fakamālō lahi ʻaupito kia Katalina Tohi mei fale ni kei fakaʻatā e polokalama ni mei fale ni. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau fefelongoaki ʻi heni. Manatuʻi e ʻōlita fakafāmili he efiafi pe ko e pongipongi, ko e kiʻi fānau ʻomi ke fai e lotu. Lau ha vahe ʻe fā ʻi he Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ke ʻosi tuʻo taha e Tohi Tapu hoʻo lau ʻi he taʻu. ʻOfa atu kiate kimoutolu.